Kobras on Eesti kõige suurem näriline. Koprad suudavad vee all viibida kuni 20 minutit ja selleks ajaks sulgevad nad oma kõrvad. Kobras tahab saada puuladast kätte noori oksi ja selleks langetab ta oma tugevate hammastega puid. Ainult kobras jätab metsa pliiatsikuulised kännud alles. Teisi selliseid loomi ei ole, kes jätaks metsa pliiatsikuulisi kände. Kobras paisutab endale elukohaks valitud veekogu tammidega ja see põhjustab pidevalt üleujutusi. Kopratammid on väga tugevad. Koprad on väga osavad ehitajad. Koprad on eriti osavad ehitajad ja nende tammid on väga tugevad. Koprad on taimetoidulised. Talvel toituvad nad enamasti enda langetatud lehtpuude okstest. Selleks valivad nad pajuhaava, kase ja ka lepapuid. Suvel söövad nad nõgest, pilliroogu, angervaksa, vaarikaid ja tarnu. Tegelikult kui kobras on pesas, teda ei ole näha, sest tema pesa on nagu koobas. Pojad sünnivad neil tavaliselt mais või juunis. Pesas on 1-4 hästi arenenud poega. Pojad suudavad juba paari päeva pärast ujuda. Koprad elavad 15-20 aastat. Kobras pääseb pessa ainult vee alt. Ja sellepärast on õhk koprapesas sumbunud, sest ei ole ta pesas väga värske õhk. Pessa pääseb ainult vee alt. Kobrast ei ole kõrge tabada, sest kui üks kobras on ohtu märganud, annab ta sellest teistele teada, lüües sabaga vastu vett. Ei ole. Kobraks... ei ole ta pesas väga värske õhk. Pessa pääseb ainult vee alt.